Jotono sanja kaham joto chini borma manus ni channel bai kereng tongnai lukurok no obono ang tini sanamu sugo tini chini sangkoma bari edc village bai kaisa mass gathering eba joining program songsajak chini sombaria bazaro oro phaimanja phagia chini honorable CEM edc hapangni chini Puno Chandra Jamatia tai chini deputy CEM chini honorable chini sir Anamaste Burma tai bin loyo tongo chini MDC chini Boromnang Masangko Debroma tai joto chini YTF TWF Diplamakhani president jerok tongo kono ang tini salamu sugo jotono thansani mario phaina nangnai eba chini lama eba chini yapri thansani yapri khebe nangnai tauni humala chini boro takano jotono silaya khasilaya tonglaiku angomon koina musugo joto luku je tini o borma manusni channel kereng tonglai rokno jotono thansani mario phaidi lama kaham hinan jotono khlaidi eba chini mo thangjagani lama jotono sisawi khasiwi lama himnani unthu thambai